Холовур болар нехилек. Мен халы солуғын қара нехилегін жағалтата, үсіллағыда күйіз кверін тұттарар салтан анан, сир білімнен бұрай екін оттыр бұта. Бұй дөбіл ұны Сынелан кверін бұрай егін Сергей Лукинунны Михаил Алиын білімне әбіттірі. Онтон ая қонуқтағыда Манна Фонтана білін, сквер сетен қотон нехилек бір бастың әбиеге болар. Зоя Герасимова салғыр. Қаран әйлегін жағалтатын үтіве бачымынан республикаға бір бастықының күйі памятнегі тұтылған аспыт сылғы үліға кербіте. Бұ күйі скверін бір ұлақан жоғын солтылақ тұтута болар. Маны сәрге қаран әйлегін чулу үліғет жоғын үйететер сылтан, аға дойды ұлу сәрейдің кемігер қалхоз бірсі дәтіліні үлілебет. Нәйлег жоғын қорғып баққа, әншіреп бәкке сұттан бұғабыт. Гаврил Григорьев қаралыр қабыр ысқанан бюс тоңылыпта. Күйі скверін өсі бір соның бірі егінан фонтан тұтута түміктенен бүгінлерге үліға кирді. Біз кібер бұтын ұсқолы бұт оғылыр көр, отан тұттара бұт, маны төкенлер көріқтірі, істияқтірі, оны отан сібеккенен кергетіқтірі. Бұ проект падрятчығынан Николай Яковлев, Николай Спиридонович Яковлев ұлан үлілеті, бұ үкі сыл үлілеті, өте собастақтық. Үсківерген әйлек кенчәрі чата тұғыруға мұстан бір сөбілер местелері болар. Оғылыр күннете манны кәлін ойнылар, дұғыя сыннан алар. Фонтан фонары егін майар. Фонтан тұға разноцветіне егін болар. Фонтан тұтылы ұта шөй бағалы велик. Бауникке великтергі шөй. Кеге үйері көті қас күне манна ойнуын бағарар. Беге ме қас күне ойну кәлевіт манна үйері көті. Манна оғы бағыты кәләтші, бейлікті, сүрікәлі, оңню, роликті. Атын нәйлектерге өрі үтіу қолуғыр болар, қара нәйлегін жағалтыта бұскверге өсі некетін үгіз бұланнақ. Некетін әме бұламыт, ұлаққан ол көрдің манна үшігей скамейкаларың ұрақтақ бұд. Білем пака үс скамейкаларың ұлдан тұрар. Онына әдер инелер, оғыларын күтір кәләнлер сыйнананлар, оны кеғат түгір ордық білі оттақ, көстәқ болан, білінде бөсі бі фонтанынан үтчат мұстар. Оның бұл маңына үтчаттар мұстан, арастан тафлеш моб тағыталар, бәлірін декірдігір көпсетелер, оның бұл бір самай беге жоммұттығы орғар кейіне болан тұрар. Бұ күрдік аға дойды ұлу сәрейтігер тұңларын толы көрбіт бойынлар, тұлғы күйіну ғансывыт ветераннар, нәйлекке ұлғырон үлілен қамнан нәйлек сайдыдығыр үгіз тұраларын бербіт жон, үті аттарын үйететер сквер салғы селеген сетен қотон, келер кәнчәрі үтчаты бірге сетемнер жоғын солтылақ үйелі ақты тұл болуға. Зоя Герасимова, Сақат телевидениеті, мен қаналас.